Коень коряс пелькстамотне, конат тедиде кемгавтовоцеть, ютасть Покш Березникень тонавтнема кудосо. Эрьва иестэ Иван Игонов прявтонть казнензэ кисэ эсь виень невтеме пурнавить ламо налксицят. Командатне сакшныть Кочкуровасто, минек тесэ. Вот сейчас те турнирсэ кавксо командат. Исяк налксесть эйкакштне. Вот. Сынь выиграли минек те первое место Большевиковской школы ученик. Петр Прокин зярыя иеть важоди спортонь кудонь прявтокс ды свал покш мельсэ сакшны эрьва кодат пелькстамотнень ваномо. Ансяк тельня пароль варштамс сокссо чийницятненьгак, ды весе тень туртов анокстазь умок. Минек детскую спортивную школасо улить вадря лыжат. Вот, Министерство спорта минек макссь сизьгемень пара лыжат. Так что минек и школатнесэ улить, весь инвентаресь. Минек улить и секцият, косо занимаются вот, лыжасо, атлетикасо, футбол и так далее. Но думаю, что все равно меня откроет он зимний сезон. Ловось, наверное, все-таки прой. А зярс ловось эзь пра, весе ваныть оскань пансицятнень налксемаст. Эряви тешкстамс, те иестэ пелькстамось ютавтовсь Олимпиадань лувонть коряс. Изницясь моли верев, изнязесь арды кудов. Налксематне аштесть кавто пельксстэ, эрьвасонть кемень минутат. Васенце ютавтозь вастоматнеде мейле сехте вадрятнень юткс лиссть Юниор, Балтика, Спартак ды Барс командатне. Весе налксесть пек виевстэ, секскак эрьванть ортас пансесть ламо оскат. Кавто полуфиналтнэнь налксематнеде мейле финалс лиссть Балтика ды Барс. Сынст ютксто сехте виевиль Балтикась, кона изнясь 3-0 счётонть марто ды саизе васенце тарканть. Колмотекс кармась Юниорось. Сон изнизе Спартаконть. 3-2. Теке марто пелькстамонь сехте вадря налксицякс лиссь Азат Амирханов Барс командастонть. Ортасо сехте вадря аштицясь Балтикасто Кирилл Манин. Сехте вадря идицякс кочказель юниоронь налксицясь Денис Забатурин. Арсематнень коряс иень перть истят налксематнень кармить ютавтомо Присурские вести кулялопась ды Покш Березникень ветеранонь вейсэндявксось. Александр Данильчев, Кулят.